mga katambay. Bagong bago pa. Binenta na nila. Ayan. Gay ka naman dyan, Mr. Katambay. Oy. Hi daw. Hello. Kastoy. Ilang ilatang yung bitsi. Bago pa oh. Bronsin pa ito. Nagrigaring. Pinabara. Yan, may mga goma din dito guys. Sa mga may kailangan dyan na ano. Yan. Sunugin nyo na. Hingiin nyo at sunugin nyo. Dami namin kalat guys. Oh. Di kalat yan. Pwede ibenta yan. Yan, binibenta ko na rin yan, charot. Ano pala yung bike mo ba? Benta mo na yun. Ayan, may sack din dyan, oh. Binibenta din niya yan. Oh, yan. Dami, oh. Oh, wow. Ay, puraw. Bote naman yun, nandun sa may motor. Nakasako dun, guys. Yan. Ito, for sale na din ito. Sidecar. E-bike. Sidecar lang. Ay, akala ko ano, kasama yung ano, bike. Sidecar lang daw po. Yan. Warwaratic. Magbabay ka na. Hello, bye guys. Ito. Mamaya ulit.